Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Ram Mondir Kangpu Ajay Megalong Pachetondun Si Lokhimon Aduan Pialongta Karcho Katalondun India Prime Minister Narendra Modi ji kaningja tengpen Bharat adet penchenglok angtana country along kedo ana mondir along sitame Ayodhya along rialong kedo Ram Mondir Kangpu arnike along tin amondir along sitame Karcho Katalondun etnangji lapen arning kang sam aporhut sakhi mate melur chekaidun etangji pu kapachini atengpen Karbi Anglong angkang pi penchenglok Arunachal Pradesh state along kedo dun Alokhimon Aduan Pangrumpet hum pharo sira hum kripo aduana long sitami theman arni karcho lapen asek pi karcho ahut melur alir alon pen akar pekarpon asonsi ro karcho katalon padupon Jaimek atengpen ada porphai trokse hu duwa barguri constituency angkang lakhahini dolamara paburam tokbi mate Lokhimon ashram Lokhimon aduan pi along sitame Lokhimon arnamaphan ro karcho padupon lo Lapen bangso arnike rong isiatum an sitame theman arni kangthir rong do rong sang asonsi paman pon Puthot arning kangsam porphai pli ahud Lokhimon arnamaphan doan pi along ro karcho padupon Karcho judet pen arni tili porphai pho apor ahu doan pi along alir alon pen longle amilur pakar ponsi rong atowar aju lapen hemphu ahem atowar anat antame longle amilur alir alon pen pakar pon ason thotsi along ritin Lokhimon aduan along anke kuru akengri Lokhimon aduan pi along Karcho katalon pon asonsi along ritin Lokhimon aduan along sitame lason thotsi Karcho katalon dun angthek misen pen pachun po Duabar Gripen Edverson ko report Karbi Anglong News Channel Ruthe Arnam Sarpo Aklamalong Karbi Hemtun Pi Kangpuamai Kapidopon Kedamtang ni phai inkore CR koya chiklo ningkan surihinira inkora pli arni lakha kret troxy so chengthenta constituency ke parlo Ruthe Arnam Sarpo Aklamalong Karbi Hemtun Pi Kangpuamai Kapidopon Bang so amai mesen pen kapichun pon pe mejia phan pura Ruthe Arnam Sarpo Aklam rat do an mate aklim angphar sarpi sarpu atum cherap chetodun lapen alir alon chipi ponsi pachun ponlo Lapen chengpi chengso mori pongsi chongnok lapen mena Karbi pindeng sumpo chingthang pamika pen aluhi sarpo atumaphan kangthum karne asai sitame mesen pen deng ponlo Pini bangso amayalong aluhi sarpo aman pen Dr. Mahabishnu Tokbi Nijang Karbi Anglong Maipu Karbi Kurpho Longsing Rongpi Habe Nijang Karbi Anglong Longsing Kro Maipu So Chengthenta Hawar Amai Balesor Hanse Central Committee Karbi Kurpho Lapen Anparta Ongdung Man Pengkedo aluhi sarpo tum chetongdunsi RD dojot pen mai pachunpo Man Peng Pen Kachetongdun aluhi sarpo Dr. Mahabishnu Tokbi ahin pen than pachini kang atengke ilitum Karbi akhaike Pirthe pen plang rapetlo La apotsi Karbi Hemtun akenang sot athe Karbi aronbarim atum cho arkli chophejo pendanglok nim rokom chethan chimum akenang sot athe non owe kimia tu maphan bidi sore chethan chepaking nangji akenang sot dopiklang Bangso chethan chepaking chia phan pulote isi ahongjai nangvekji lasi hemtun kimponangkok athe lake Karbi honghari adhorom arajelo Dai huripen amos ingti report Karbi Anglong News Channel Tun tua meaning bang ni tum sini na Itum hemtun tua meaning bang people exactly pilo nitum Karbi karba katum Karbi ka tiju aron barin plasi tu honghari plasi tu nitum bari the sut tapro sinil cho sut plasi nitum la so dhorom ke pirthe ke plang sining ke plang pensi plang rapet por pulote pinini tum je bang long ke dam lo pulote dak mane sipura rong pulote dhorom har chide ko church hem do nane yong si gurja rong pulote nane kosam masjid do nane mondir do ba mane ohomia rong pulote nam ghor do nitum pan ke ban di adhorom isi nitum pini anda sonse bom pulote la so har chi ke chi binenge tum hem tum athe non owe ki ni dom phan itum ka phan nai dok pik da athe itum Karbi ka tiju pen chenglo di
nitum da customary lo pen chenglok la pen culture pen chenglok la so preservation of han pro nitum ka chingki ga than na hong jai na bek athe nitum segar kli hol chingki ki nitum chok ye penang analam ke non ki nitum thek dan long han kasi nitum hemtun ki king bang ke la lo ja ke chengsi bang ke nitum hawar mai pen angkang mai lo kulo teng par ka arong mai un plot ni tuma success la pan lo je arong dene tum chor kichu piju arong an jong si ni tum la chujun chuku pedar lo etum ningkan si pen rong kerong opa chor kriye hindu aso rong kerong eblong jong si arong ten da hemtun chikin dam lo plot that's ni tum identity tum success ku bang kel la lo je la lo plot tum horom kulom dei nang tum chini ta ha itum 1871-72 pen itum as a whole tribal han population census hood tribal kulom de lason se aninkan kepen bhoi bang bomb ben si pinning an 1961-62 census pe itum others nang biko stop 51-52 ta dola pre independent and post independent na dola sta 1961-62 census itum others pumat nitum knowingly or unknowingly pumat itum han Hindu nang pondal ama itum chi pui ka honghari puta chipu itum pro aron barim puta chipu itum sining richo so puta chipu ama itum kar rikai fiju so puta chipu ama itum mang la so dhorom long ka chi toge dhim ma nasi la so dhorom nyong se pang rengji pulote itum si hini infrastructure bang ke itum se pada blok pona ko jate hong ka sorle bang posita je la tum karbi tum kar ku ka fiju akhai tum pina la hem tun helo tum da khalo chingki che than ji beni yang si daga rong phan mane tum le wang pusita kanchon juriya pir thele wang pusita da ruthe sarpu phan ar kining pusita dak sinang humri bo bang khai dana ha po dak si la tu bata bahot chipu ko ba bang khai le wang pusita ni tumat teng pensi banta bahot pa chipi nang no athe me tu mondir rong dam pusita ni tum ke pilo mondir rong dam pro tum narikol batasa peni ni chipon po pason asi jars nang li ni lile dun pusita hadak la pusita itum ke candle si pensi agom pura ni tum long wang lo itum nang char dom lo pura te jada khai no jada dhorom nang char kli pura te itum da ke banta bahot nang si wang nang kasi la so hormu bang ka pat he poni pansi itum karbikul khomai ban ke klem pon bom kasi ining theo itum karbi itum long ke non anta sakit doet itum mane athan theli sakit do khai is no west no kondama karbi ke do antum ka than theli dore alang roi lang jang dore lasi itum hal so morting thum pensi itum aso hormu aku ka preserve tu penang po lapen itum aso upgrade pensi wall stage so mala nai thanang ke itum bori pon bo Paklang so lakhahini arada tumpen do or die long walk to justice king pen kedam katesong angtong ingti kathar lapen ari sang ho dumaphan karchupo Niphai ingkoi rahini arkoi chiklo lakha ingkoi rahini sarupathar constituency ke parlo paklangso lakha hini arong arora tumpen do or die long walk to justice king pen kedam katisong angtong ingti kathar lapen ari sang ho tumaphan paklangso lakha hini arong arat kibikithi sarphi pen danglok angtong ingti kathar aphan ning kaching sam arat atum man kedonai karbi apuho pen karchupen dengpo La sorong paklang so lakhahini arong asar pen danglok penang an ke the kiding atum chetong dun pen an esan cholin si bangso angtong ingti katharaphan karchu ajai mek me sen ing samjin pen pajutpo News Text Report Karbiang Long News Channel na tum ke che ke be waterly sameng thanai pula bang so na tum ka the song pu ni jang Karbiang Long bang na tum petang thai lo la si non bang ge pu ni hang Karbiang Long pini bang dak ni lakhang ko rahini sarapathar constituency paklangso nong chulong sina tum nang le lo so pathak nang hin ta nang pachini jung thate dak nang le tum akeng rian dak paklangso lo la pen dak sarapathar mate hidi so homostiar lo an ke ni tum ni phoke prapli an lo pinian ke asi dak wang pen ni tum ke cheng si bang ke ning karong alam the si nang tum pherangke atam han than pachining tung dak ke wang pen ka do ve rat det a hirjume ke long arong asar pen cheng lok me kar me thul ke the ke ding atum aklimang phar resonim so dak lam the hirjume nang apa jirdon la pen an parta ari ar chim kumane sang imu pen ke cheng lok hane peng pen cheng lok dak ka do ve le tum han
นางเชรับดนนิงนางปฏิดนตุมอันพันสันตุมเห็นเป็นแค่จูรุโลเป็นกิดดำตั้งอันตลาดดักเด็ดปุเปโลกิดดำตั้งอันเดี๋ยวตุมพันนังการจักดุนออร์นังพิดุนตุมอันพันสมัยจูรุปจิรโลลาสิกาเจซองพูดทักลาโลกาเจซองเคลาอาร์จับสารตุมเดลกาเจซองกลีลากาปาร์จับสารตุมพันตากุมาสิอาร์จักพิดุนมาเฮมเป็นนนริดเป็นนนนาฮอกเป็นนนลากาจักดุนตุมตากาเจซองโลเซตาดักอาทักลังเลโพลามจดโลลาสินี่ตุมตานิงเกเทกลงกาเตงไกอีอาเทบังกันลาเฮโลนี่ลิตุมลงตาการจับตุมดูโพลาโซนิงเกเทเป็นสิตุมตาดัมบอมโลลาสิลาโซกาเจซองเคดูออร์ได้ปุสินิเจโลที่บุบที่เด็ดที่เร่งแต่เร่งสิตาลาสอเกมังเกเจเกเบียเมนอิงทันเทติกบังเกลาเกอิงตอนเตลปุกิปุนังก็กเทบังกลาโลอีเดตุมาลงเลเพลังอภิองกอนองอภิองกอนองบังกอนามานาสอภิองนังจันองอภิองนังจันองบังกอนามานาสอหิทีกุลัดอภิองนังปลังองอภิองจิงทุรองคุปุโลลากันเตลงรีลงปาระเฮมพุตุมาอภิองนังเวองลาปุเกมอนิสิเกอิลเกจุมลุดปลาเกki chum lok ke har kali det la si pini pena la so ke mang jong si pachun chi pultang te vir po puchini lor thek lor si la po anang dengke klem nang kok lo ar pong tur pring se hang lo ar pong tur pring se che song lo la pen tuliram long ha ke hai team kar biang long atum se tamen la bang ke alang tum ning ke oi nang ke nang velu la ka che song atum han man peng pc ka che song atum ta ning aklong pen lo der long ria farman lo hala tuliram long ha ke hai ame thang apiso aso apok atum adonara batuma farmananta ka che song pon lupu mathara kaddo ya aparman lupu mathara la so ke mang pachun den apen pachun no pula dangte alang li phanda rat ke lang ding dilo gente mira lexi pe ibo gente alang li phanta la si aninging thir pen la so ke mang ka pachun ji phan le claim ignot thi tum thi non rengi tum reng non sitani tum claim le po bangke nang thakri no la son ke la ke master si ni lo tham the po ni ya teng la ke na son ar pu pen je terek nang ne la council ka chariang hoi lang kang nyat tum Tang ti sir do or that so do or die pathak or central committee pen ke toy kali pola bang solang pathak bang kon hok oi to la bang ke ne tum song long alam lo la si song long alam central committee pen ke toy kali kalang la so puthak bang ne tum song long se chingki thu po che than thu po la bang ke than thu pa me po seta song a ke mang song a kamatha kala ke hanang ke cheng pen da ka dok beta chini pa me lo ke chi ke be men ing thanang po la ke ching vai sar pen sila ke ka che song loi ma di la ke rat da chini hur lo la sila so ke mang ka pa peng je phan ke la ar pu ke ni li puji bu bang ke la so ar pu ke pini ke APHL sia tum dele ar pu kali ni li puji bu bang ke rat det ke do an anu tinta kamatha ja khong ke do an tum ke la ke ar pu lo la so ka che song long ke ni tum anta APHL si kali non kala non ta me da ke che to do nang po ni li puji ke pini penap BJP long ke do tum Congress long ke do tum punon ha Aam Aadmi Party punon KSA le punon KSYC le punon jutang song le punon lamera song le punon nang li than bang pule punon ajad ar pule claims ta ajad song along le nang li claims ta piniar ni ke kechi ke be men thanangi puke iltum ka dok ka betala ke ningje hurning seta ong dung tum bang ke kumane BJP long ke do Congress long ke do tum ma thaji bang ke la ke APHL si tum ke mang la tum si claim po la ka so kama tha bang ke ke chet lang posin le puji la so la ke hempre ke la ke hala kumane song isi tum se hang chon nei pu kama tha teng man dat po la ke hempre ka ri ke ka do ka belo pini ke che ke be tum hana meneng tha nei pu ta komat akar bi komara tribal asosi ing than nang ni pu ko ninje ser bang dolo la so ke mang chok chi pu komat se ni se ka ni ser bang dolo jok ta mesen pu si pu ante jok ta mesen pu tang jok che song nang po la si EPHL sia ke mang ka pa chunji pha se claim lo la pen sarji ai ka thara ke hai si tumhan kiche ke be men than ji phan ke aron son sikidul ta do pusi tumhan than mum lo la pen so ke mang kiche ke be amen kang than le ka pa pleng lo putang te ka thar sa ke man ke pleng lo kente na ke ning oi thai ve lo ke di yok ta la lo la si radet se tamel laga mang hu hepin ben si tum cherap che to nang po Tante la bang so nan tum long wak ke dam bo mo thu central committee tum sambe prang ke me da pa pon la bang so long wak ke dam ke lage ni pu dam dong dong son bo selang tum betan ngi la pen ke aku di fuel event atum president secretary tum mental bang so lam ngi lo de la long wak ke dam tum ke anti APHLC selang tum pen pula so pathak nang ling pi lo lam mo ki ke song si vet la moi si pi bang la ke hok pet ke sining song theng thok ateng man dat po he la si pini pherang ke cha tai long bang ke lam boy bang pi pe lo seta la lo la so ke mang long bang ke che don sar nang po la so ke mang long ke tum klem rat pet dam rat pet nang po la si hala song ar lo lam an
pini lamoy ke pina indo pulang tela ke song alo si tum chingki che than po he la bang ke moda pulo ni lia thi pisi pulo la so ke mang le ki chun lo pulo tang tela ke kathar sara ke mang si ki chun lo radera ke mang si ki chun lo la si tum ining je pe oi nei bang ke dak bang ke a ke nang ke avelu pusini lima thai la si pe nab dak foundation day along ingdeng throga foundation day long ta song ki ke somani katalona long ta pe nab ke rara mai pilo si rat amai pi long anta kaduk kawe rat det la so song phan ka ching ho la so ke mang phan ka che don don tum an ke che tong pet na hala ning ki bielam ko mane ning je det abang ke tum pathi unangelo la bang ke tum pu patet let na karju no la pen ke patet no do pu ke bang kar bi tum sa palam thela si hinat ke karju no le hinat ke patet la ke chok che laman ke asi ake chok alaman arjuno che tong sa nang apela so so katalona ni long itum kaduk we rat det ar mu che pi ong na la hello ni hi ma chuning ri ji bang ke Mokoilum Police Station ke parlo lumu jem arong along edon ahem mi ke chopen penang an kana hokdolo. Keramtang arkoi ni phai ingkoi rai si ajo por phai kep malom kopi koson pen lone always teron arong lumu jem ahem mi chopi dedlo. Alang li hem asoramen lake lota hansepi. Berta kirip dunlong atengke me ke jang aphisi labang so ahem me nang ke chopusi ahem phupen nang chithandun. Alang litum kopai ke mepen alangli methang apran lapen alangli somar bangke thom atuma phan anki chepa jogdun longlo lapen ahem asora bangke adon arapahem kam kerap dunjui lasi alangli sitami me apran pen jogdun lo bon sitami hormu hortar pe ari tangka poisa do anabangke chepa jogdun thekte dedlo penang an apora phia bangke rong asor atum birta longsi cherap chetodun pen ka birti tang asok abangke pajok dun long lopusi nang chethandun lasi alang litum kar bi anglong ke theki ding atuma phan nang ravek nang jipusi kachuning ri padupon tangte alang litum pen kerap kachohang alam thele arjuponik sinang Jerkin deng pen kohelet milik report kar bi anglong news channel Main ke Bisteron ni choke luta city. Dalam bangsu hem patue kupson masih megi cudela sab thang thang thak ya. Tum city ni abang sa hem isu. Mungkin ke ni jangkil masih ikut kan. Mungkin apa kohor ni silang damlo ke anti pencidai masih kohor silang daman pakai lebang sa ni hingsong ni duko ni tu wan chot ni tinggal city. Masih ini bangke nyawanen masih sumarpan hong siwan loan pakai bangsu hong siwan deten ke bangsu ni sikon net ni eder lo Tangte ko ana por malom sila bangsu hem megi chulong lo. Hem ni cuti budget ke malamat. Dalam bangsu hem megi chuhut nang tum majok phanta hangnam dema kinang kirap dun jepan. Jadi dak bangsu kasi pin me bahut ni dihang ulo han sita. Ya hijulong ni de bon masih bucot an sin nang peladun lo. Siap. Pie bang kidu ulo sita. Hain eder lo. Tangte la bangsu putak nang le tum karbiang long along kithe kiding atuma pha nang le tum kopilo ne ka chuhang nang tum ning hang ma. Punya ni ke ni tum kacang thang dia pe dia antah cilong le der lo. Makan hai hem hormu antah cilong le der lo. Aposi pini kithe kiding tum ta chuning ni lo. Ni rab lek sonte ku si chuning ni lo. Ayodhya Ram Mandir Kangpualong Pachetondun Sipini Ladakh Hanboka Sarthe Tiron Arong Along Lukhi Mandir Mati Rasinja Amuro Along Ta Sakhi ke thor ajai me kedengpon Arkoi ni phai ingkoi rahini ningkan suri hinira ingkoi rapli arni lakha ingkoi ra throk dua barguri MAC constituency angkang Hanboka Sarthe Tiron Arong Along Ta Ayodhya Ram Mandir Kangpualong Pachetondun Sipini Lukhi Mandir Mati Rasinja Amuro Along Sakhi ke thor ajai me kedengpon Maro Mondir Pulote isivet asonsi mandedlo. Lasila dakhan boka Sarthe Tiron Arong Along Lokhi Mondir Kedo Cheng Mate established 1998 pen pinning anke 26 years running lo. Lapen ke 25 years ke complete lo. Lapen ladak Mondir ke wang atumta do o an.
Lasi labangso amondira longke karbi aron barim pensi ke kroy pon setami mondir pulote aling arna maphanta ardom ardi kenangsot Lasi pini Ayodhya Ram Mandir kang puarni sakhi melur thordu nangji pusi kesimanatum birta nang palesi ramaphan karcho arni pacheton dunsi thekthedet sitame arnamalong ahir jumi cho hangdun rinti lapen ke lapu hanboka sarthe teron arong rong asarpen kaning jepon ke nilitum Ayodhya Ram Mandir kang pualong an paledun un e sitame ladak penchot sitame nilitum chingrum ponsi sakhi melur che thordun loputa ning jepon Lapen ke han boka sarthe teron lukhi amoro kardom abangphi ta go teron pipen kaning jepon ke nilitum huladak adimaklong an paledun un ededlo setame pini ramaphan karcho arni mate ram sita lokhonaphan ning ingthir etpen mir milurpen ardom ardi lapen hirjume chohangdun rinti loputa pherang ke athengno nang chethanpo Dua Bargripen Edwardson Crow Report Karbi Anglong News Channel Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu